Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyó gom así, miyó onorar bái Abdul Hái. Aijja uggwá report Bangladecór mazé yar age ziín niki Hasinar hókumotor torfottún zulum ottasari ókkol demonstration goijjé dé, ítarar uore goijjé dé, íinor report ore UN Human Rights Council or torfottún fact finding mission uggwá toiyar goijjé dé, íbar torfottún bair goijjé. Zibá niki UN Human Rights Council asé, íbare Bangladecór interim government or advisor, chief advisor Doctor Muhammad Yunus or torfottún UN ore dorhás gorónor zoriya uggwá fact finding mission banaiyóre 5 mac foijjonto Bangladecór mazé saik goríyore tarár torfottún 144 page ola uggwá report tarár torfottún bair goijjé, yáni 114 page ola report bair goijjé, yáni Hasinar hókumotor torfottún hon hon torika loiyóre zulum ottasari ókkol goijjé, íinor babote report 114 page. E duggún mamala tarár report or mazé bair goijjé. Ar fúañti fúañti Bangladecór hókumotore kessú recommendation diyé dé, íinor agottún añí onoráre hoi, baade foroborti ziín report or mazé tará mention goijjé, íinor yó kom no goríyore onorár muntu házir goríyum buli acá gorí. UN e foila sáator mazé ziín niki recommendation Bangladecór hókumotore diyé, héçe bútore ek lombor or mazé ziín Bangladecór military r rifle ókkol asé, íinore dá baade luwar asóli guli gula loiyóre ziín protest goijjé student ókkol, ítarar uore hámla goijjé dé, héndilla dé hísafe, héndilla mamala no fán, íinore ban gorí diya zouk, estemal gorá bon gorá zouk. Íinor babote hás goríyore manúic ókkol dola óiyore demonstration goré dé héndilla hálotor mazé ziín niki guli gula asóli asé, íinore estemal gorónor mazé rukí do, ar public or hefazoti entezamolla ziín niki fulic ókkol asé, ítarare ziín asóli guli gula asé, íinore donor mazé rukí do, íinore yáni rukí baiccór mazé guli gula asóli ki no diyó, baade héndilla manúic more dé cisbis ókkol ziín niki asé hótornak, íinore yó héndilla dure rakíbolla kucíc goijjó. Dui lombor or mazé ziín niki héndilla bicí bol estemal goríyore modern kanun baade fulicor kanun zibá niki 1861 asé Bangladecór, íba dá Bangladecór zibá niki torika ókkol asé insáni hókkor loiyóre mile dé héndilla uggwá kanun loi bodolo. Yáni fulicor zibá niki 1861 asé, íbare public or faida óde insánor hókkor loi mile dé héndilla uggwá kanun bano, ubare bodoli felo. Baade ziín niki thal thal mariyóre zulum ottasari ókkol, hótornak mamala ókkol goríyore baade házar házar manúic ókkol dóri azai fele dé héndilla order íinore tíya goráibolla fail goró. Baade dóriyore rakí baade ziyólot de dé ítarare zulum ottasari ókkol goré dé híinore rukíbolla uggwá kanun bano. Baade bolazuri kobul gorá baade zibá uggwá niki fulicor adot asé, íbare hótom goró, ar héndilla gorá baiyé dé íinore kanun mutabek saik goré dé torika ókkol, baade order ókkol, baade monco ókkol, ar torika ziín niki asé íinor exercise gorabo. Baade tin lomboror recommendation óilde fulic ókkololla. Fulic ókkololla mare, yáni Bangladecór zibá niki rapid action asé, yáni RAB buli hoiyóre asé, ibáre bon gorí félo. Yáni RAB ore hótom gorí félo, Baade Bangladecór ziín niki BJP asé, hítara adda ar kessú toloiya pue ziín niki Director General of DGFI ziín niki asé, iínoré arekbar tarár kanun bebosta ziín niki asé, iínoré hón goró, baade ítararé limitation goríyoré do, baade zibá niki parliamentottún banaiyé de Ansar fulicor da BDP ziín asé, iínoré átiyar sára bano, yani ítararé átiyar dila, ítararé átiyar nodiyó. Ar endilla ziín niki fulic military asé, military asé de hítararé hás goríyoré pablikor dormiyanir maré honóttor nodefeçáiyo, defeçádde óite gileyó pablikor hókumotor nise goríyoré defeçái faribá de. Sair lombor recommendation or maré ziín niki security system asé, iínor maré security system zentará asé, hítara siyasot gorí de iínoré félai diyabo, fuan bisar, beggíline zani fare fán, zedún niki fulic ókkol asé, itaráre endilla dola gorá, baade taráre yani tobka barái diya, baade transfer gorá, baade hamottú félai diya, ziín niki ham ókkol asé, endilla fulicor ham ókkol, ítarar uggúa commissioner zibá niki asé, ibáre hás gorí agottú saik goró, baade azadir sáte saik gorí ibár uggúa commission bano, baade ziín niki átiyar dóijje de, zedún niki agency ókkol asé, ítara adda BGB ziín asé, BTR, ítarareyó endilla saik gorí, azadir sáte saik gorí, honó rukawot sára, iínor maré tarár uggúa insáfor rasta goró. Fañs lombor or maré, ziín niki NGO ókkolor babote, agency ziín asé, ítarar torfóttun ziín niki crime ókkol goijjé, híinoré sáza do, baade siyasoti mutabek fuan bisar gorá zo. Ziín duniyar kanunoré dá cóo gorí giyé de héndilla crime ókkol ziín niki asé, iínor maré fuan bisar gorá zouk, ar ziín niki insáfor falda asé, iínoré sóiyir uore sola zouk, baade ziín niki endilla ódde híinoré arekbar noó fán, endilla ruké de uggúa kanun bana zouk, baade sóiyire tuwa zouk, baade arekbar híinoré hón gorá zouk, ar híinoré uore nozor diyoré raká zouk, baade ziín niki security system asé, iínor babote alok goríyoré decóttun saik gorá zouk, ar zatiyoti zedún niki asé, iínoré milmilat rakíbolla aró mozbutir sáte ham gorá zouk, ar ziín niki zulum ottisari óiye de híinoré azadir sáte pablikor muúntu bisar gorá zouk, héndilla uggúa NDA bana zouk, eén hoiyóre hoiyé, ar héndilla sóiyi azadir sáte ham gorí fare de, fáisala gorí fare de, héndilla judge ókkol dola goríyoré, ar hítararé dómki dibo de híinottún hefazot goríba, ar taráre zedún niki zorurot lage de héndilla macór beton ókkol baade íinor alok guarantee ziín niki asé, iín azad táka foribó de, héndilla hókumotottú uggúa dá kewen gorá foribó. Ar duniyar ziín niki court ókkol asé, híin loiyóre zedún niki taalukat goré de crime ókkol asé, iínoreyó héndilla saik goronor maré azadir sáte gorá zouk. Ar zibá niki jane hótom gorí féle de héndilla sáza ibáttun basa zouk, eén hoiyóre recommendation diyé. Só lombor or maré, ziín pablik ókkol asé, pablik ókkolor zaga ókkoloré héndilla bon gorónor dá ziín niki saf diyoré rakón, héndilla uggúa kanunor hód gorá zouk. Yani pablikolla buli hoiyóre zibá niki social media kanun buli hoiyóre zibá niki asé, anti social media kanun, ibáre cúndor goríyoré hón gorá zouk, fúañti fúañti ziín niki héndilla systematic goríyoré telecom communication asé de, iínottún observe gorá de, íbar agency iínoré hótom gorá zouk, ar iín pablikore saf dedde, iínoré bon gorá zouk. Baade kanunor baáre ziín niki tará observe gorédde iínoré tíya gorái, pablik ókkolor lorasora ziín asé endilla uggwá sentar kúla zouk. Baade ziín niki observe gorédde híinoré kiyólla observe gorédde iínor babote pablikor muúntu endilla kanuni bebosta loiyóre cáñgoribólla dahá zouk. Baade ziín niki internet bon gorí fela, baade internet bon goijjé dé kiyólla, iínor zoriya pablikor faida óibo né noóibo, iínor babote yó pablikor razinama loiyóre gorá zouk. Baade dimokresire nuksani nofoóñsa dé héndilla hodún ham ziín niki honóggua siyasi fathi ókkolor honókkada paáçore estemal gorédde híinottún basi táka zouk. Ar ziín niki journalist ókkol, baade newspaper ókkol, siyasi fathi ókkol, baade activist ókkol, baade homabadi asé dé ítarar hók ókkolore hefazot gorá zouk. Ar siyasi fathi ziín asé ítarare edda, baade híinor nomainda ókkol asé dé hítara azadir sáte tarár speech ókkol, campaign ókkol gorí fara zouk. Ar búthor máre agottún tará azadir sáte sóiyi dimokresi fafán pablike cúndor gorí basi fare dé héndilla goríyóre gorá foribó, fúañti fúañti tarár hefazoti entezamó mokoror goríyóre raká foribó. Ar ziín niki azadir sáte mone hoó dé héndilla duniyar insáni kanun mutabek héndilla mile dé uggúa bidecór torfóttun ziín niki sodka ókkol goré dé íinoré yó loibar babote kanun bana zouk, kintu duniyar kanune hoó dé hé mutabek. Ar zibá niki decór bútoror Human Rights Commission asé, Human Rights Commission asé dé híbare arekbar hóng gorá zouk buli hoiyóre yó hoiyé. Háñt lombor ot mare, ziín niki códorir hókumot ókkol asé dé híinor mare forók gorá gorí ziín niki asé, narazigi ziín asé, iínor babot. Siyasoti edda pablik ókkolor zindigi ziín niki asé, iínor mare maiyafuain, morotfuain beggín ekkuçilla hók fade iínore torika ókkol bana zouk, izzot gorá zouk, kanun mutabek protection diya zouk. Baade bidecór ziín niki insáfor rasta ókkol asé, héndilla rasta híinor mare yó kúla gorí diya zouk, ar híinor mare saf diyóre honókkada nogorá zouk duniyar kanuni torika loi. Ar zibá niki anti corruption committee asé, ar zibá niki anti drugs zibá niki committee asé, iínore uggúa noiya kanun bana zouk iínor hélaf. Ar zibá niki anti corruption asé, commission híba azadir sáte ar sóiyi torika loiyóre action loi fara foribó. Ar ziín niki ham goróiya ókkol asé, hítarar uggúa kanun zibá niki asé, íbare banaiyóre, ar kanun híba mutabek ziín niki ham goróiyar hók ókkol asé, iínore hefazot gorá zouk, ar códorir mare forók gorá gorí ziín asé, iínore hótom goríyóre milmilati bará zouk buli hoiyóre recommendation ókkol diyé dé iínor babote dahá giyé. Ehá tarár reportor babote zibá niki UN High Commissioner zibá Volker Turk asé, íbar torfóttun report híbare duniyar muúntu ót goijjé. Ar héndilla foila sátot mare íbaye hoódde, añáre Daktor Yunusor torfóttun dorhás gorónor zoriya añár ofisor torfóttun Bangladecót mare zaiyóre independent commission hás goríyóre Bangladecór ziín fulicor dhoóñr ókkol, refor dhoóñr ókkol, baade armir dhoóñr ókkol, baade siyasi political zedún niki party ókkol, student leader ókkol, endilla endilla zedún niki asé, ítara beggúninore añár torfóttun endilla ziín team giyé, ítara saik goijjé, saik goríyóre 5 mac foijjonto iínore hon torika loiyóre goijjé nogoré iínor babote malumat goijjé. Éçe bútore añárar torfóttun ziín malumat faiyí híin mutabek saá dóite gile zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé, híba nize bazi public ókkolore mari félaibolla order diye, ziín niki demonstration goijjé July macor cúru lótiyore, yíanolla United Nation Fact Finding Mission zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde, iín senior official asé de, itarar order mutabek mari félaiye de. Ar zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina accíl, íbaye nize baze order diyore mara baiye fúañti fúañti fottí din, fottí gonthá gonthá report loito, hotún ammare hozon maijje, hozon azai félaiye, hozonore zogorai diye, inor babote thaime thaime loito. Ar fúañti fúañti zibá niki Awami Ligor Secretary General Ubaidul Kader hoóde, ibár torfóttuno endilla, ziín niki Home Minister asé, Asaduzzaman Khan, itarar order loiyore, hás gorí BGB re alok goríyore order diye de, direct asóli guli gula ókkol estemal goríbolla, ar ziín niki committee ókkol asé, itarare alok gorí meeting or máze boiyore endilla order diye, tuáñra order ibá mana foribó, en hoiyore zendilla óibo goi demonstration ibá hótom goró, añárar power or máze táka foribó, endilla endilla hoiyore 114 page, 14 fata foijjonto tará report inore niyalaiye. Ére bútore zibá niki report niyalaiye, ita ére bútore 230 zon foijjonto gobá banaiye. Ére bútottun 1400 foijjonto manúic hás goríyore student mari félaiye buli hoiye. Ar siyasoti party ókkolottun beca beci dóri félaiye, beca beci baijjaiye lo. In hódor baáre zulum ókkol goijjé de, in report ókkol dahá za de dekíle beca beci zulum. Ar ziín niki NSI asé, DGFI asé, NTMC asé, CTTC asé, itarar torfóttun hás goríyore intelligence ókkol hásil goijjé, inore thaime thaime Hasinar ére foóñsaiye, ar híinottun hás gorí zibá niki Home Minister Asaduzzaman Khan asé, itar torfóttun anjam diye, ar fúañti fúañti ziín army ókkol asé, itarar torfóttun endilla direct guli ókkol maijje buli hoiyore, endilla ziín niki report ókkol asé, inore teize alok alok endilla goríyore dahái de, yiánore dahá giyé. Ehá híinor recommendation ó Bangladecor hókumotottú fúna foribó, ar ziín niki crime ókkol goijjé híinor máze sáza dibolla committee ó banaibó, ar híinor máze decóre cánti banai arekbar December macor máze endilla vote goríbar rasta yó Bangladecor torfóttun goríbar asé buli hoiyore, zibá niki Doctor Muhammad Yunus asé, ibár torfóttun duniyar muúntu hoiyé de endilla yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.